Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja 16 tarík Októbor 2025. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 16 tarík Októbor 2025. Aijjar hóboror surhí. Malaysia ASEAN-or boithók Bormár modé dhái foóñsaibór faisala. Uganda Bangladecór boithók Rohingyar mafala hól goríbou. Aikkafor cóorór maincór hána finar perecan. European Union-or boithók Rohingyar gura fuaindóre modot goríbor bafa sinta. Australiar ministaror sofor Rohingyar kemor hálotoré saibór. Aung San Suu Kyi re eri dibór añcthuwán decóre dorhás. Africa Union-or president-or elan Israel-lla moddima kúlibór. Aijjar hóboror kúlasa. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hassan Bormár modé sofor goijjé dé ibát Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing loiyóna mocora goijjé dé ibár modé 2025 December de noiya bosór gólibo dé ibár modé decór razar president-or bút goríbo dé ibár modé héndilla muúmikká ASEAN-or dhaiyuggúa Bormár modé foóñsaiyóna muúmikká Bormár mafalaré hól gorí zaibolla toiyarit loibo hoiyé dé mafala yíanoré muúmikká ASEAN dec miliyóna faisala goríyóna dhaiyuggúa foóñsaibo né nofoóñsaibo yíanor uore faisala goríbor asé buliyó ASEAN-or zimmadaror hálotoré tahkikat goríya Malaysiar Foreign Minister Hassan-or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtira. Héndilla ASEAN-or fañssán corotor uore Bormár bútore soledde kún hórabi zulumoré bon goríbolla de decóittar uore modot gorí zaibolla buli Malaysiar torfóttun ASEAN loi miliyóna Bormár mafalaré hól goríbolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor Foreign Minister Hussain Uganda Kampala hoóde zaga yíanot sofor goijjé dé ibát ministri ókkol loiyóna mocora goijjé dé ibát Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkololla muúmikká modotor becabeci zoruri dé yíanor fúañtiyóna Bormár bútottin genocide ódde zulumoré bordac gorí nofarí Bangladecót aái sahara loiyé dé e Rohingya ókkolor hálot becabeci kemor bútore din bodin hóraf ói aiyé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká héndilla Ugandar Conference Minister boithókor modé mocora goijjé dé ibár modé Rohingyar mafalaré hon torikale hól gorí zaibo yíanor uore dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyóna Ugandar hókumotor dhái miliyóna Rohingyar mafalaré hól gorónot modot goríbor asé buliyó Bangladecór Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Ugandar report. Myanmar Arakan State Sittwe modé asé dé Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolottún hána fina loi bicí duk fadde yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé gas gusala omil ar faddi íno becabeci moónga. Manúic ókkolottún ham horos ó nái. Military ar sáror torfóttun manúic ókkoloré nela golaiyó goittó nodedde yíanor fúañtiyóna. Héndilla nizor gór ókkoloré báñgiyóna nolagedde héndilla sisínoré fura diyóna tará nizor fet falibólla buli bátoré rañdí hár buliyó Sittwer bútottin perecanir sáte report goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Sittwe Aikkafor asé dé Rohingya ókkolor hálot becabeci hóraf ói aiyé dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká héndilla wácca becabeci manúic mori zagói foribó dé héndilla hálotot mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna. Ar sáror torfóttun héndilla dabai ocúdot nofadde. Ar sáror torfóttun héndilla military ókkole Rohingya ókkoloré becabeci forok gorí saf dedde yó asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé e Rohingyar gura fuain de maa boin ókkol becá-beci héndilla biyaram loi duk far, ar saidottún hottún, héndilla Rohingyar gura fuainttún lagede, héndilla insaniyotor modot beca beci homi aiyé de híyanor uore muúmikká modot gorí zaibolla buli UNFPA, United Nations Population, héndilla European Union Humanitarian Aid ottur hottún Rohingyar gura fuain ókkol ziín héndilla mar feçot de, héndilla ói baade beca beci duk fadde, ítaralla modot goríbolla buli héndilla UNFPA de European Union ottur hottún modot gorí zaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañti héndilla Rohingyar gura fuain ókkol muúmikká biyaram loi duk no faibolla de, héndilla beca beci maa boin ókkol, héndilla bacca feçot óiyena zan ókkol hári zar goidde, héndilla biyaram loi tokolif gorá foredde, muúmikká héndilla hálotot no foribolla buli UNFPA de EU ttur hottún modot gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanesor hókumotor Small Business International Developmentor Minister Mrs Anne Aly Bangladesh Cox's Bazar héndilla Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goríbar asé de híyanor fúañti ar híbattu hottún Rohingyar kemor hálotore saibálla yó Bangladesh Cox's Bazar refugee kemor modde zaibar asé de híyanor fúañti héndilla Australiar hókumotor hottún Rohingya refugee ókkol duk fadde Bangladesh Cox's Bazar de Bhasan Char diyate héndilla Arakan State or modde duk fadde e Rohingya ókkololla modot gorí zaibolla buli US dollar 250 million hañsé foijjonto modot gorí muúmikká zaibar asé buli yó héndilla Australiar Minister Mrs Anne Aly ttur hottún elan goijjé de híyanor fúañti Rohingya dhaidhor murubbi ókkol loi yó mocuwara goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Australia Report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Military Council e adamabazi gorí bút sóiyi torof no buli hoi power coup gorí Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáti ókkolore bon gorí rakí lamba thaim foijjonto ziyól maijjé de ei Daw Aung San Suu Kyi re aij foijjonto hon zagat hoçé bon gorí raikké ar híbar 80 bosór uore foijjonto boc óiye de hálotor modde dabai ocúd no gorédde yíanot híbar fua Mr Kim Aris e beca beci sintar sáñte aros gorí Bormar decóttiya siyasi midiya héndilla ancto uán hañsé foijjonto decóre Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri dibálla de, híbar fuar loi dola ói dibálla de, híbare honó hotá sára lagat mane dabai ocúd gorí zoldi eri dibálla aros goijjé de dec inor nam doijjé de ASEAN, Canada, Europe Union, Japan, Dakkhin Korea, China, héndilla Canada, British aró dec ókkolore yó dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar NLD Report. Africa Union Dakkhin Africar President Mr Ramaphosa ttur hottún héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu ttur hottún duniyar kanunore no mani berahomiti sára Folostin Gazar uore genocide manúic mari félaiye de héndilla mamela yíanore muúmikká ICJ, International Court of Justice or modde muúmikká military lla de héndilla Israelor hókumotor Prime Minister lla moddima kúli zaibar asé buli yó Mr Ramaphosa President e elan goijjé de yíanor fúañti Folostin Gazar Hamas or dhaidde Israel loina ceasefire lorai bon goríbolla razi robbot ói elan goríle yó muúmikká genocide goijjé de manúic mari félaiye de yíanor uore sóiyi bisar ói faibolla buli de héndilla Israelor fúañti hámaka action loi fare de torika loi moddima kúli abas tuli zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Dakkhin Africa Report. Alhamdulillah, ar hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time Media re subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.